Ang kaka an mung buson koloi ang Arjun Barini tai ang wansok hani bagai onek mane bodri phaika kintu sung bon maria BJP bon mario bolte sung hani bagai sini otti ko rokhani bagai sung kono main koroi sung ekta sung tipraleno ja bod rani kalai keka sung maria sini sung BJP bon mario ka sung omo hani bagai asak himarok sini jubogrok kono obo pura jaga o sikla ya han baganya seng ang wansoka oneng wansoka wansongman porewa gowino sini buwagrani sini bono sini langmau je sokai nai na kaham khlai tlangnan bagai sini tira san bagai om hainai nai ang o jaga o khaiga bisi waseng joining program amani bagai ora phaisa bajak sini sar sim phaisa bajak tai sini Central Committee ni sini sokojak kubo gangke sini tai ora sini thelakuni Regional Committee ni jodon tongo ge singtini ora sing joining program on belke na hambai maro sing joining program ni je sokojak ta kuksong gangke buson koloi IPF tini sar voter ge judis thir koloi binaro dui voter ge Odin Debroma binar 3 voter Porimol Kolai binar 2 voter Asuk Kumar Kolai binar 3 voter aboni bagai sing sini tipramot total 14 voter sing sini tipramot thawa bo phainai suno sin joining program phamen bagai sing bono belke na khabai bono sing lamjak sogo tai oboni bisingo sini sarbo tongo tai bin khokti bo sing joining program sing jasak somani ngai ang these thani ko samne on paika sin sane kisa joraro ni BJP IPF tini takhok rok chini tipramot thawo te greater tipraland movement no te bo phanra rona ni bagoi phaika nirok saimaka chini boronganang ni baron debor mani khoktei total 5 family te 14 butar tini phaika tini kom kebang kisa 5 mini umum borok ya tini 14 butar phaiha 5 family phaiha umo chicken che kog ya sai chung khepas phaidi chini greater tipraland movement no chungrag rona ni bagoi khoroksa khepasi chung phaikha angke borono kha kupur bai lam sognai tei lam sog chini takhok phainai rono tani khe umo chung joto ni phai greater tipraland movement umo chini tipramot thani phai ya chini bubagra barbar no sawo umo chini tiprasani phai chi hanibang chini o tiprasani phai no rag rona ni bagai nung sai chung kheba phaidi kanai khepa phaidi khorok bri khepa phaidi tini bilaisi chaha tini 14 butar mane onek chini pham barekha haisi nge phainai salogo tei katal phainai rono jotono lam sogo nirok bo haine media ni bisingti nai tongnai tabok phane chini tipramot thaw phaya khotongnai rona ang kobogo phaidi chini movement no tei berag roni nangnai sing greater tipraland daiti manai chini jodi phan barekha hengke jotono hambai